Kelimemiz cough. Bakalım çevirebilecek misin? Aha, bildiğim kelime geldi. Cough, coughing, öksürmek. Uzun zamandır öksürüyor. Yani zaman dediğine göre has been kullanacağız değil mi? He has been he has been coughing coughing for a long time. Öyle mi oluyor acaba? For a long time. Evet, eminim. Bakıyoruz. Tamam. He has been coughing for a long time. Tamam. İşte bu kadar.